Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai keriekeu hezie 21 tingkum 2023, kam mai tingchu kedeirei gu ma nsa, Zeme kuane i ne haimena hangge paulia gai dei ra de lei. Henai kum kum 2023 kedeirei pebâm sangne ge hetating kahegeibe petat lie lakbe ziegene Manipur, Imphal ge kechîngme mina hangna kahegeibe je nggi chi lak ti ze penai keringbe sau gai di de lei ze sa lei. Manipur State officialme ne ma nsa pau gaibe chai sui ze state Manipur ge pekeu peting ketieme ne kahegeibe je ntua bibi ze bambe ziegene Manipur State ge kechîngme mina hangna kahegeibe je nggi chi lak ti ze penai keringbe sau gai di de lei ze tat tibe rimai ge sa lei. Zaine State of Manipur ge ai kahegeibe je nggi chi lak ti ze kechîngme mina hangna penai keringbe sau gai dime bau ze Manipur Imphal ge kechîngme bam ra hangge heki tew gaibe old age home ge bamme bau lei ze sa lei. Zaine kechîngme bam ra hangge heki tew nsap gaibe Langol Old Age Home, Manipur Imphal ge kechîngme mina hangna kahegeibe gene penai keringbe sau gai dibe ziegene State Manipur governmentme ne ai old age home ge bamme bau hangge kecharangkâng kangna de lei ze du sa lei. Zaine chirunne mak ze State Manipur of governmentme ne ai old age home ge bamme bau hangge kecharangkâng kangnabe runne mak ze kahegeibe ge penui paî ba ze teitatew ra hangge blanket benai hebi ramme du pei gai de lei ze du sa lei. Zai All Manipur Medical Student Association Regional Institute of Medical Science Imphalme bau ne ai old age home kechîngme bambe heki ge ngkiawang gai ze kechîngme ramme hangge zai chige bamme hangge hepaî blanket ramme du pei gai de lei ze du kacheu de lei. Zai Manipur official ne sa ze hezie tat hangbe ge State of Manipur ge ai kahegeibe temperature ze ai sona ntua bibi gu rei lei ze cheu. Zai chuna Manipur Imphal ge ai kahegeibe ziegene hedui ramme du hedui kang ramme pa kam di ze kevunmi kam di ze aigumbe ria du hegei chang de lei ze sa lei. Zai Assam Moran ge du ai kahegeibe gene nggi chi lak ti ze henapoine keu medai kau benai henapoine tingkum kum kat kau penai keringbe sau gai di de lei ze du kacheu de lei. Zaine Assam ge ai kahegeibe ziegene henapoine mina hangkat ga dibe za keriekeu hezie 13 tingkum 2023 mai ge ga di de lei ze cheu, zai mina hangkat za keriekeu hezie 17 tingkum 2023 mai ge ga di de lei ze Medical and Health Officer Doctor Himanshu Bora ne sa lei. Zai Doctor Himanshu Bora ne sa ze ai henapoine mina hangna penai keringbe sau gai dibe ze kahegeibe je nggi chi lak ti ze hegei kaksangbe ziegene chai kau de lei ze sa lei. Zaine Doctor Himanshu Bora ne sa ze ai keu medaipoine chaibe tak za pa zeibe gene chai di de lei ze kacheu lei. Ai keu medaipoine ze chai rabe suage pe dage vaccine hengîm kap ra hangge wang ze henapoine dage mâ du kanrabe ga ze tat dai di de lei ze kacheu de lei. Kagene peki kelak siabe ziegene zai peki pedrun ze peki ge hepaî ni ramme nchui makbe ziegene henapoine kahegeibe gene nggi chi lak ti ze chai di kau de lei ze Doctor Himanshu Bora ne sa lei. Zai ai Assam ge kahegeibe gene nggi chi lak ti ze ziemmename chaipatbe ze pangka namai lu gene railangbe rei de lei ze kacheu lei. Tingtie ge medau du ai Assam ge kahegeibe ziegene ziemmename chaibe ngka ramme ze du seu ma lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Doctor Himanshu Bora ne Assam gu government zai Indiaram gu governmentme ze ai Assam state ge kelak siam ramme zai penui ki nchui makme hangge penui paî ni zai penui zeibe ge paî tei ba ze teitatew ra hangge pei gai lau ze rang gai de lei ze sa lei. Zaine North East State Assam ge anui Zeliangrongme lungme hangge mesuibe sam doctor be zi Widonlule Neume, zai be zi nickname zene Babyle, zai pe peu zi zene anui pau gadibe peu late Pautenzen Neume benai anui nai Haireingamle Neume na mpuimi, zai peram zi zene Lodiram, zai pa ze namai lut ge Department of Law, Assam University ge Assistant Professor hangge ze pechu kelang gai ze appointment pei nchi gai de lei ze sa lei. Zai hengeu pei gaibe pui Doctor Widonlule Neume ne Assam ge zai North East ge anui Zeliangrongme zai Nagame lungme zi tew ndi gai ze chuna Department of Law, Assam University Silchar ge Assistant Professor hangge pechu kelang gai ze appointment Assam gu governmentme ne pei nchi gai beibe ziegene Zeme ma nsalam gene pe peireige recha gaibe benai misuibe sam pei chang gai de lei. Zai Nagaland ge Commissioner of Police and Magistrate Dimapur, Nagaland Kevithuto Sopi ne samrang chang gai dai ze, Nagaland ge under Dimapur benai Chümoukedima zai Niuland District ge lungme ramme nangnui license bambe gimi teime leine pei kangaibe tew mak ze, kena keu hezie 10 tingkum 2023 lungge nangnui gu police station na nabe ge ai license bambe gimi teime leine nangnui gu gimi ze peiwang kam gai ni lau ze kacheu lei. Zai chirunne mak ze Nagaland Longleng District ge lungme leine nangnui gu gimi license bambe gimi teime leine verification tew ra hangge nangnui gu police station ge keriekeu hezie 31 tingkum 2023 lungge ze peiwang ze nangnui gu gimi license bambe gimi ze verification ze tew kam lau ze kacheu lei. Zaine Deputy Commissioner zai District Magistrate Tshisiminu Doctor Jasekole Thusi ne du sa ze ai license bambe nangnui gimi teime leine pesie hingde luigum ze nangnui gu police station na nabe ge gimi ze peiwang kam gai ni lau ze kacheu lei. Zai Nagaland Phek District ge lungme leine zai license bambe gimi teime leine nangnui gu police station na nabe ge nangnui gu license bambe gimi ze keriekeu hezie 31 tingkum 2023 lungge pei kangaibe tew mak ze pei kam gai ni lau ze sa lei. Zai nangnui ne ai license bambe gimi tei lu ze peiwang gai lau bei ze pei ngai ni mei nune pei ra hangge pei mak lei dizai na nangnui gu gimi gu license ze luto kam nu lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu Road Transport and Highway Ministry Nitin Gadkari ne sa ze Indiaram ge lungme zai Indiaram ge lung ze Indiaram government gu gari teime leine zai tingkum kum 15 teichang dibe zai tingkum kum 15 gari chîngchang dibe leine za wang dai rabe keramkeu hezie 1 tingkum 2023 mai dezaine nangnui gu gari register ze bam leu du tingkum kum 15 government gu gari chang dibe leine za deregister tew nu de lei ze sa lei. Zaine Nagaland gu tattibepeu zai former Chief Minister S.C. Jamir ne ’nzenai keriekeu hezie 20 tingkum 2023 rimai ge Nagaland Dimapur ge Royal Oak inaugurate tew ze letpat kaibe hi ge sa ze Nagaland ge anui Nagame lungme leine za mi ne tewpatbe ga ze miramme gu state gu copy tew ze kahelibe runne lei ze S.C. Jamir ne sa lei. Zai S.C. Jamir ne sa ze Nagaland ge anui Nagame lungme leine daga mâ du kaheleibe zai mâ du tewchampatbe du ngau me lei ze kacheu lei. Zai Nagaland ge ai Nagame dage development dichu ’nto chube tâ ramme kakeleube benai chuna political issue ai political lam ge ze kakeleube za Nagame ramme miramme gu stateme tewtewbe tak ramme heli bei ziegene lei ze sa lei. Zaine chirunne mak ze state ge district KBB zai district kie tâne solung hangme ge mâ kakeleube ramme KBB zai ’nto BB ze pa ku lei ze S.C. Jamir ne sa lei. Zaine state ge mâ pelui ibe ngau pe ra zai anui Nagame dage dichu ’nto chube tâ ramme pe ra zai ai political lam ge kakeleube chambi gu lei dizai na miramme gu state ge mâ tâtewbe tak ramme heli mak ze kagene mi runne chiampat ze zai mi runne tewpatbe du nang lei ze du kacheu de lei. Aigene namai keriekeu hezie 21 tingkum 2023 kam mai tingchu kedeirei gu mâ ’nsa luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine ze to de lei, zai chaugume chuna riâ Zeme mâ ’nsa ’ngking zai pie tut kai lu ze video like tew gai mak bam zai na video like tew gai lau, zai chirunne mak ze video du share tew gai ra haimena ze kiam gai zai hegî gu Zeme mâ ’nsa du haimena ze pie gai dai ra hangge kiam gai de lei.